hrietna khawm an chen naw a. Chuleiin ei renga ei hriet thiem thei dan dingin tuta ruong ei nghak zing hi ei unau hnam pasalṭha sawmhai ruong hi tu el hin ei la zuk lak dawk el thei naw ding a na, a san chu sawrkar hin dan le dun thil sawrkarin khaina hnuoia um ei ni leiin dan le dun chi dang dang hi hung nei leiin tuhin postmortem chu voi khat zo ang chu ni ta a. La zo fel fai vong ni naw sien la khawm hi zo hin DNA test a la um nawk ding a na. Kha kha a ṭhen hai hriet theina ding chun DNA test a hung ṭulna san chu a thihai le a la dawktuhai kha sung khat an ni chi le ni chi naw maw, midang kuta inhlan el kha thil rem a ni naw leiin kha DNA test hi ieng chen am ei la aw ding ti hriet thei naw a. Vawizan chun chu a ruong chu DNA test chu vawizan chu zo vong an ta, amiruokchu sung le kuohai kha kha ruong hung claimtu dinghai DNA khawm kha la ngai nawk den leiin ni iengzam ei la um ding, ni khat am ni hni am ni thum am ei hriet thei naw leiin chu, ni tina a sun a zana hieng laia meng khaw var el chu mi tin ta ding an hung tak vong ding a na, insawk dil dil khawm hung um thei ngai ni leiin chu tu chena ei phak chin a na, ieng chen am ei um dik ti la hriet thei naw leiin hieng laia mi lo sawmdawltu Silchar Hmar Welfare haiin ei ṭul ei mamaw thil iengkim an mi sawmdawl zing el khela tuin anni mawphurna liu liua um a na, ṭul mamaw ei lo nei a ni khawma annin, anni kuoma inthun ei ta. Chu chun discipline tieng panga ei tlawmngai lei luta iemani chang chu ei lo ṭawng over chang khawm um hlak a, receipt siem khawm ei um hlak. Kha ngai po po tun receipt ei siem a, ei khek a, ṭangkaina um chuong naw a, a technical tieng panga ei thaw ding hin thaw zing tho a. Chu chu leiin discipline tieng pang le tlawmngaina tieng panga mi an kaitu ding Hmarkhawlien Council hnuoia Hmarkhawlien Val Upa an um a. Chuonghai chun iengkim mi an kai an ta, zana ei ti ang khan ei boruok pal an ang vong naw a. A ṭhen chu tlawmngai em em, amiruokchu lo intem met nuom dam ei lo um thei a. Khang hunhai khawm khan hieng lai buoina siem amanih, annawleh receipt siem amanih, ṭawng mawi lo tak tak hmang lo dinga mi vengtu ding le mi an kaitu dingin Hmarkhawlien Council le Hmarkhawlien Val Upahai kuoma mawphurna, annin mawphurna an nei ni leiin anni, tuin Hmarkhawlien Council le Val Upahai kut, chu chungchang chu hril dingin anni ko ei ta. Chun ieng am dit dan an nei hi Silchar Hmar Welfare hai khawma hospitality tieng pang, tlak le dawn le thil iengkim ein enkaina ieng am dit dan an nei chu chu mi hril pek an ta. Chu chun a ruong hi chu ei rengin nghak vong ding tiin la mei thei chuong naw den leiin nu le, nupui annawleh nau le te maksan hmun hla tak taka inthoka hung hai dam lo fe nuom ei um a ni chun kha kha innghak hranpa chuong chu lo fe ngei ta, ei hman hun huna zinga hai ei hung nawk thei chun hung nawk pei dingin ei hang infiel ni raw se.